Гьединал гӀалимзаби жаниса рахъараб рус. Гьединанго тӀарикъаталъул рахъ босаниги, нуж ккола Дагъистаналъе мисаллъун рукӀарал русабаздасан русулъун. Нижехъа ГӀали-хӀажияс бицула, жал ХӀусейн МухӀаммад ГӀуриясухъе щвезеги щун, домахъа лъелго улел рукӀарал ГӀурире тӀаде щвезегӀан, хасго балъго къасе нахъ руссулаго, кидаго баккун батуланила Аллагь жиндир даражаби тӀадегӀан гьараяв ГӀумари МухӀаммадил рукъин абун. Гьеб буго гьалбал къабул гьаризе гӀадамал хӀинкъулел рукӀараб заман. Дин биччараб заманиялъ дин гьабизе бокьарасда кӀола, хасго гъоб диналда сверухъ дунявиял пайдабиги масалихӀалги раккун хадуб. Гъобги гьечӀого, захӀмалъи-къварилъиялда хадуб контроль гьавулел гӀадамалги дин кквезе гьеб кинасдаго кӀоларо. Аллагьас щулияб иман кьуразда гурого. Гьелъ нилъеда лъазе ккола дол церегӀаразе къиммат кьезе. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, асхӀабзабазул хӀакъалъулъ гӀадад абичӀо, нужецайила УхӀуд гӀадинасеб мегӀер меседалъул кьуниги, асхӀабзабаз кьуралъул муддалде, 600 граммалде, ولا نصيفه, гьелъул бащдалдегицин гьеб щвезе гьечӀин абун, щай, гьез гьеб кьураб букӀин халабун, бищунго къварагӀараб къуялъ, гьез гьеб кьураб букӀин халабун, бищунго хӀажатаб къуялъ. Гьелъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, асхӀабзаби гьелъ кӀодо гьаруна. Гьелъ Аллагьас гъозда гьоркьоб рокьиги гьабуна. Нилъер жакъа гӀемерисеб ахӀи букӀула, кӀалъаял рукӀула, гӀарабаз абухъе шигӀарал, лозунгал, единство, братство абун. Нилъеда лъазе ккола гьеб лъикӀаб рагӀи букӀин. Амма бокьараб лъикӀаб рагӀиялъе мукъаддима, предисловие къварагӀулеблъи. Гьеб щибин абунани, мукъаддима, предисловие, гьеб ккола, гьеб рокьи Аллагьас кьунгуни жиб щолареб букӀиналъ, нилъ рукӀи Аллагьасде нилъеца хӀакъикъияб иман лъулеллъун. ЦохӀо иман лъун гьечӀого нилъ рукӀи нилъеца лъикӀал гӀамалалги гьарулеллъун. Гьелъ абуна Аллагьас Къуръаналда жаниб: بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا, хӀакълъунго иман лъурал гӀадамалила, иман лъурал гӀадамал, وعملوا الصالحات, лъикӀал гӀамалалги гьарурал, цохӀо иман лъеялда къокълъун чӀечӀо, щайин абунани, цин-цин иман букӀизе рес бей халабун, загьиралда жиб бугеб, амма хӀакъикъат жиндилъ гьечӀеб. ГӀемерисеб жакъасеб къуялъ бусурбабазда жаниб хьвадулеб иман. Нужеца хал гьабе, нилъ дуниял рагӀалде ула, дунявияб амру-ишалъе гӀоло. АскӀоб бугеб Аллагьасул рукъалде рачӀуларо, 25 нухалъ нилъеда ахӀулеб бугони, «حي على الصلاة» абун, нуж какде рачӀайин ахӀулеб бугониги. Гьелъ абуна: «إن الذين آمنوا», хӀакълъунго иман лъурал гӀадамал абун. Аллагьас Къуръаналда жаниб иман таъкид гьабун, щула гьабун. Гьелъ абулеб Аллагьас Къуръаналда жаниб: «Нужеца иманги лъунани, лъикӀал гӀамалалги гьарунани, سيجعل الله الرحمن ودا, Аллагьас нужеда гьоркьоб рокьи гьабизе бугин», абун. Жакъа къуялъ нилъее къварагӀараб жо гьеб Аллагьас нилъеда гьоркьоб гьабулеб рокьи бу. Нилъеда бихьула, коммунистазул заман бугониги, доб заманиялъ рокьи цӀикӀкӀараб букӀана. Щай букӀараб? Щайгурелъидал дин гьабулев чияс дин гьабулаан Аллагьасе гӀоло, цоги мурадал гьечӀого. Диналда сверухъ батӀа-батӀиял дунявиял амраби ишалги рукӀичӀо. Гьав мадрасаялъул директор абун, дав кӀудияб центральный машгиталъул имам абун, гьав цуяв цо щивилиго фондалъул цевехъан абун, дов цуяв цунги цинги щивилаб къукъаялъул бетӀер абун, гьав досул зам абун, дов асул зам абун щибго жо букӀичӀо. Дин гьабулев чиясе дин букӀана гӀицӀаб, щибго дунявияб амру иш гьуркьубе ккечӀеб. Гьел коммунистазул заман бугониги, динияб вацлъи щулияб букӀана, ще, дов вацлъиялъе зарал гьабулел жалаздаса нилъ цӀунарал рукӀиналъ. Цин-цин гьукъи пайдаялъе букӀула. Цин-цин биччайги заралалъе букӀула, гьукъараб жо букьулебги букӀула, биччан тараб жоялъулъ гӀадлуги букӀуларо, гьеб буго Аллагьас ракьалда лъураб низам. ГӀадлу гьечӀеб махалъ низам хула, низам хвараб махалъ вацлъиги хула. Гьелъ нилъеда бихьула, 120 суналъ рагъарал руго авсалги хазражалги цоцалъ. КӀиго къабила Мадинаялда букӀараб 120 суналъ. Аллагьас авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ракьалде жив витӀун хадув жиндир рахъалдасан илчилъун, Мадинаялъул агьлуялъеги Аллагьас тавфикъ кьедал гьевгун дандчӀвазе, 120 суналъ цоцалъ багъараб кӀиго къабила букӀана, племя букӀана, ансарал абун букъараб зар гӀадинасел. Балай кинаб гъозул жододаго гьуркьуб рукьи букӀараб. Кинаб гъозул мискинал язихъал Маккаялдаса рачӀарал мугьажируназдехун рукьи букӀараб. КӀиго чӀужу йиге, цуяй чӀужу кьулей гъосие. Нилъеца гӀадин гуребха, цинги ха цо берцинлъи гьечӀей, сурукъай. Нилъеца гӀадин гуреб, хур-ах кьулеб бугунани цо пихъ бижулареб. Нилъеца гӀадин гуреб, цо хулеб тӀагӀам бугунани хвезе течӀого мадугьаласе кьейил абун битӀулеб, бищун лъикӀаб кьулеб букӀараб жодоца. Жал данделъулаанила мугьажирги ансаравги, чамасакӀ бакӀаридал, чамасакӀ бикьизе кӀиясдаго гьуркьуб. Ансарас жиндиего сорт дагьаб бусараб заманиялъ мугьажирас абулаанила жиндие тейин гьеб дуца лъикӀаб бусейин. Мун ахалъул хуралъул бетӀергьанги вугин, гъос бусулароанил. Гьагъаб куцалъ бащдаб сагӀат улаанила кӀиясдаго, ас дуца бусейин абун, дос дуца бусейин абун. Гьел динияб вацлъи букӀизе ккани, исар букӀине ккола, цуяз-цуял кӀуду гьари букӀизе ккола. Кинабниги хъураб жуялъул мух-мухги асие къварана. Кинабниги хъураб жуялъул мегьедги асие къварана, лъикӀабха гӀухьбузе бищун букьулеб бакӀ букӀула кунейилан бицула. Кинабниги лъикӀабщинаб жуги асие къварана. Гьанже ас абулеб буго, рачӀа нилъеца вацлъи рагӀизабизейилан. Вацлъи букӀинищ, вацал? БукӀуларелъидалха. Вацлъи букӀизе ккани цоцал хӀал чувствовать гьабизе ккола. Вацлъиги цолъиги гьеб буго духовный иш, Аллагьас кьун гурони жиб щолареб. Жакъасеб къуялъ бусурбабазул балагь щиб бугеб? Нилъ чурхдузул рахъалъ данделъула, амма рухӀазул рахъалъ нилъ данделъуларо. Сунцерекъад лъугьана хӀеж, хӀежалде вакӀараравщинав бусурманчиясухъ балагь. Гьадал чурхдулго гӀадинан КагӀбаялда сверухъ жодор ракӀалги ракӀарун рукӀарав анани, умматалъул хӀал лъикӀлъилароанищ? Цуясда тӀаде бачӀараб къварилъи цугидасда лъалеб букӀараб анани, цу черхлъунги рукӀинароанищ? Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьедин гурищ хӀадисазда бицун бугеб, бусурманчиясул, кӀиго бусурманчиясул мисал бугила цу черхалъул мисал. Цу лага унтанани, цугидаб лагаялъе гъолъ щиб гьабулеб? Жиндир унти кьулеб. Цуял цуялъул къварилъи-захӀмалъи баччулеб. Гьеб буго жакъасеб къуялъ нилъее къварагӀаралдасан. Амма цо чи ресалде ккараб заманиялъ досие гьас чагъана хъвана, дов цуясе гьас рукьул бицана, гьав цуяс гъосие вацлъи рагӀизабуна, гьеб ккула заманаялъул рукьи, абадияб рукьи чиясе щвезе кканани дуниялалдаги ахираталдаги даимаб, жиб букӀине ккула Аллагьасукьа хӀинкъиялда гъуркь бугеб, гьечӀунани гьеб ккула заманаялъул рукь. Динияб рахъ бусаниги чан рукӀичӀел гӀадамал, цо вали-шайих цо русулъ вахъараб заманаялъ рукьи рагӀизабураб. Дов чи Аллагьасул хӀукму-къадар щун индал доб рукьи тӀагӀараб. Чан рукӀичӀел гӀадамал, цо пуланаб динияб хъулухъалда цуяв вугев заманиялъ, досда сорухъ хвезе хӀадурарал, дов доваса индал дов вихьулев чи рукӀуларел. Диниязул бицулеб бу цин цебе, дунявиязул бицизегӀан нижго гьеб бихьарал рукӀи халабун, велдаса сурукъаб жуги дида дир гӀурмалда жаниб бихьичӀо. Дунявияб агьлуни те, динияб агьлуялъул батӀаяб букӀине ккеларищ вкусги, тӀабигӀатги, яшавги. Дунявияб агьлу бусанани, нилъеда бихьула, жиб-жиб районалъул цо бетӀер кканани цо хъулухъалде кӀудияб, доб район бахула къиматалде. Дов чи хъулухъалдаса индал, доб районги кӀучула, доб районалъул гӀадамалги кӀучула, кинал ругониги нилъ бусурбабилъидал ругеб Дагъистаналъул агьлу, бусурбанчияс бусурбанчиясе кьезе кколеб хӀакъ тӀаса инищ? Бусурбанчияс бусурбанчиясе гьабизе кколеб адаб тӀаса инищ? Гьелъие чи хъулухъалъе вахизейищ кколев? Аллагьас Къуръаналдаги абун букӀун: «Ва куну гӀибадаллагь ихвана», нужил Аллагьасул лагъзал вацаллъун рукӀайин абун. Лъица нилъ гьукъун ругеб гьев вацлъиялде? Нилъ гьукъун руго дуниялалъул цӀаралъги кӀудулъиялъги. Цебе дунявияб агьлу гьаклъулеб букӀун батанани, жакъа гьебго цӀаралъ байбихьана динияб агьлуги гьаклъизе. ГӀаммаб халкъги лъугьана, цоцазда ричӀчӀуларел эбел-инсуде гьуркьуре ккарал лъималазда релълъун лъихъ балагьилел, лъихъ гӀенеккилел лъаларуго. Цинги байбихьана гъол чанлъун лъугьине, къватӀисан ругел тушбабазеги, жанисан ругел тушбабазеги жодорго напсазул асирлъудеги ун, рекӀеде ккара-ккараб гьага-гьагаб жо гьабиялъеги. Гьеб кинабго ккола нилъ Аллагьасул диналдаса рикӀкӀалъараб заманалъ. Аллагьасул диналдаса рикӀкӀалъи гӀеларищ? СССР-алъул заман бугониги, мутагӀалим абурав чи такъия бахъун хьвадуларо. Жалго диниял гӀадамазул хасаб ретӀа-къай букӀана букьарасда лъалеб. Жакъа чанги Къуръан хӀифз гьабурав чи ватула такъия лъезе нечарав. Жакъа чанги гӀелму цӀаларав чи ватула гӀелмуялъул адаб-гьайбат цӀунизе нечарав. Щиб гьабизе мун нечулев, духъ бугеб жо гӀодобегӀанаб къадараб букӀунищ? Жакъа дуца гъолъие къиммат кьечӀони, цоги чияс гъолъие къиммат кьелищ? Жакъа дуца гъоб кӀудо гьабичӀунани, цогидаз гъоб кӀудо гьабилищ? Гьелъ гурищ Абу ХӀанифа имамас абураб жиндир рагӀабазулъ, цӀаларав чиясила чалмаги букӀайла гъосул гьайбатаб, къвалалги рукӀайла гъосул гӀатӀидал цере гӀалимзабазул ретӀулеб чухъаялъул рукӀун, гӀелмуги гӀелмуялъул агьлуги гӀодобегӀан гьабичӀого букӀин. Гьелъ гурищ фикъиял тӀухьдузда хъвалеб бугеб цӀаларасе рекъуларила сукъияв, гӀадияв чиясул ретӀа-къай, щайгурелъидал гӀелмуги динги диниял гӀадамазулги къимматги гьайбатги хвечӀого букӀиз. Стройбат бугониги, ниж служить гьарулеб букӀараб бакӀ, нижер гьеб стройбаталдагицин парадный формаги ретӀичӀого чи анани шагьаралде, гьев чи краснопогонал абулел чагӀаз кквезе ккун губаялда тӀамулан форма ретӀичӀогуйлан щейла, жив вукӀиналъе гӀоло СССР-алъул армиялъул имидж хвезабулев чи гурищха? Имидж, гьелъул гьайбат хвезабулев чи. Жакъасеб къуялъ гъодинан дунявияб амру-иш цӀунараб заманиялъ, цӀунулеб букӀараб заманиялъ, лъица нилъ гьукъун вугеб динияб берцинлъи нилъеца бихьизабиз? РетӀа-къаялъулъ букӀа, кӀалъаялъулъ букӀа, хьвадиялъулъ букӀа, чӀехӀезул гьабулеб адабалъулъ букӀа, цогидал махӀрамиял гурел, чӀужугӀадан цеесавулаго бер къанщи гӀудувусиялъулъ букӀа, ритӀухълъиялъулъ букӀа, аманат цӀуниялъулъ букӀа, нилъ гьелдаса гьукъулел чи щал ругел? Киназго гӀайибала жугьутӀаздеха. ЖугьутӀал ратула кинабниги жоялъул аслу, нилъедехун руссаралги гьел ратула земной полушариялда, Дагъистан батула кидаго гьел балагьараб бакӀ радараздасан. Жододаги лъачӀого Аллагьас Къуръаналда рехсулеб аят: «وإن تصبروا وتتقوا», нужеца сабруги гьабунани, нуж Аллагьасукьаги хӀинкъанани, «لا يضركم كيدهم شيئا», нужее гьезул макру-хӀилаялъ щибго зарал гьабизе гьечӀин абун. Нилъеца сабруги гьабичӀеб заманиялъ Аллагьас тӀад лъураб таклиф баччиялъулъ, нилъ Аллагьасукьаги хӀинкъичӀеб заманиялъ, букьу-букьухъе агьваазда, шагьватазда нахъулеллъунги нилъ лъугьараб заманиялъ, жив-живасда жаниб дун абулеб кьараяб напсги лъугьараб заманиялъ, ГӀабдулкъадири Сафадияс байтазда рехсухъе, лахӀзаталъ цинги напсалъ инсанасе гьабулеб зарал кӀудияб бугила 70 щетӀаца гьабуларелдасагийин абун. Напсалъ гурищ инсан вачулев Аллагьлъиялде дагӀба базе ФиргӀавн гӀадинан, «أنا ربكم الأعلى», дун нужер кӀудияв Аллагь вугин абун. Напсалъ гурищ чи вачулев хӀакъаб битӀараб нухалда вугев чи мекъса вихьизавиялде, ФиргӀавница абухъе, гьав Муса вугила ساحر عليم, махщел бугев сахӀир, нуж нужер бакӀалдаса къватӀир рахъизаризе къварагӀарав. Жакъа нилъер заманиялъ битлъулеб жо гьеб гурищ бугеб? Гьелъ нилъеда лъазе ккола, рикьиги цогидабги хӀасуллъула жив-живасда напс жаниб кьаралъараб мах. Жив-живас дун-дун абизе лъугьараб заманиялъ, жив-живасе цӀар букьул цӀанда бурухь бан бугинан лъикӀал чагӀаз назмабазда хъвавухъе, гьединанго халафаталъул амру ханлъиялде сверидал, халкъалъул рикьалаби батӀаго гӀемерлъана, гӀухьби гӀемерлъани гӀи фасаллъун улеб гӀадин, варагь гьечӀел ханзабаз цинги гӀалам пасат гьабуна абун, халкъ пасат гьабуна абун. Гьелъ инсанасда лъараб заманиялъ иман лъедал къиямасеб къо букӀулеблъиги, инсанасда лъедал хӀакъикъияб иман лъураб заманиялъ жинца лъикӀаб гӀамал гьабизе кколеблъиги, диналъул вацасул, мадугьалзабазул гӀагарлъиялъул хӀукъукъал цӀунизе кколеблъиги, силату рахӀм хасго гӀагарлъиялда гьоркьоб эбел-инсул адаб гьабизе кколеблъиги, гьелъ чи вачула живго жиндаго гӀодовегӀан вихьиялде. Гьелъ чи вачуларо дун абулеб рагӀуде. Гьелъ чи вачуларо чӀухӀи, гӀамал кӀудулъиялде. Гьелъ чи вачула къиямасеб къоги бихьун жив жиндасаго нечеялде. ГӀабдулкъадири Жиланиясда цо къуялъ макьилъ живго вихьарав киниги КагӀбаялда къвалги бан, БетӀаллагьила, дуца гьаб жиндехун хӀусну зану гьабулел гӀадамаз цеве жив къватӀив чӀвазавулев заманиялъ бецавгӀаги вахъизавейин абухъ. Гьелде рачулах. Гьеб буго жакъа нилъее гӀакъидаялдасанги къварагӀараб. ДагӀбади гуро къварагӀун бугеб, Аллагь гӀаршалда вугищ гьечӀищин абун. Чердакалда бугев жиндирго мусор лъаларев чиясда гӀаршалда вугев Аллагь кин лъалев? Аллагьго рехсуларев чияс къуйда жани цо дагьа-макъа минутаз, секундаз гуруго. Гьелъ нилъ рачула шаргӀалъул хӀукму нилъеца битӀун хӀалтӀизабиялде. Гьелъ нилъ рачула нилъеца нилъер ракӀ бацӀцӀад гьабиялде. ЦохӀо тасаввуф гӀунчӀечӀого, цӀар гӀунчӀечӀого, тасаввуфалъул цӀар. Гьеб бичӀчӀарав къурудаса ГӀабдулгъафурил лъикӀаб рагӀи буго, Бахлъухъа СагӀду-хӀажиясул МухӀаммадица къуддиса сирруяс абулеб букӀараб, цӀакъал рагӀаби гьечӀищила гьалин абун, диналъул усулазул сурат гӀун рукӀичӀого жакъа нилъ гӀадинан, гӀубудият тӀубазе тӀубараб гьиммат кӀварехъе, гӀубудият лагълъун жив вихьизе кӀвар гьабейла. ЦохӀо сурат гӀун вукӀичӀого, гӀакъида, сурат, дагӀбади, къацанди, шаргӀалъул ахӀкамал рицулел гӀалимзаби руго, цониги гъоб хӀукму битлъинабулеб гьечӀо я жодоца, я чияца. Чанги хӀукму буго абизе хӀинкъараб, нечун тараб. Тасаввуф бусани, тасаввуфги сверун буго нусго батӀа-батӀияб жоялде, дагӀба-рагӀи къецалде, караматазул бицун ай гьабиялде къасе сардилъ рахъичӀого, ракъичӀого, къечечӀого, Аллагь гӀемер рехсечӀого, Аллагь лъай букӀиялде, цинги нилъ хӀакъикъаталде щвелищ, вацал, щуларелъидал? Гьеб буго жакъа умматалде ккараб унти, гьеб унтудаса нилъ рахъичӀебгӀан заманиялъ, нилъее щиб кьелеб нилъер рарал чӀуругоясел мадрасабаз? Нилъее щиб кьелеб нилъер къватӀир риччалел ругещинал мутагӀилзабаз каказда жал рихьулареб? Нилъее щиб кьелеб динияб бичӀчӀи халкъалъулъ нахъе ккун гурони цебе ккулеб гьечӀеб заманаялъ? Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, нилъее кьураб нигӀматалдасан пайда бусизе, гьечӀунани добго 17-абилеб сонх. «لئن شكرتم لأزيدنكم», къасе руизегӀан, дол мажгиталъул муцӀби рагьизе асбабал рекъезарурав Аллагьасда кӀула, къасе ругьизегӀан дол къазиги асбабал рекъезаризе. Гьелъ нилъее шукру даимлъизе ккана, нилъ рукӀине ккола мисалияллъун. Гьадинал гьечӀони бусурбабазул пайда щибин кколеллъун. Гьадинал гьечӀоданиха, нилъ рихьиялдалъун гӀадамазда Аллагь рекӀеде щулевлъун, бусурбанав вугунани, бусурбанав гурев ислам бусиялъе хехлъулевлъунги, анищ гӀишкъу кколевлъунги. Гьеб буго жакъасеб къуялъ нилъедасан Аллагьас тӀалаб гьабулеб жо. Аллагьас киназего гьеб кьеги, бицун чӀечӀого гӀамалалъ бихьизабизе тӀуцебе нижее, хадуб нужее, халалъунин гӀайибги гьабуге. والحمد لله رب العالمين.